Быйылгыттан дойду үрдүнэн социальнай өҥөнөн хааччыы туһунан федеральнай сокуон олоххо киирдэ. Онно олоҕуран билигин туһааннаах киһи ханнык социальнай өҥөнү туһанарын талар кыахтаах. Маны сэргэ социальнай өҥөнү толорор, оҥорор тэрилтэтин эмиэ бэйэтэ быһаарар. Сиһилии биһиги корреспондеммыт. Билигин республика үрдүнэн 16 интернат дьиэ баар буоллаҕына, онтон биирдэстэрэ республикатааҕы кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр интернат дьиэлэрэ 2009 сыллаахха тэриллибитэ. Күн бүгүн манна барыта 125 киһи олорор. Эдэр чэгиэн сылдьан ыанньыксыттаан үлүскэнник үлэлээбит Дарья Неустроева Амма кэрэ кырдалыттан төрүттээх. Кини интернат дьиэҕэ олохсуйбута алтыс сыла. Дьыл-хонук уонна саас баттаан кырдьаҕас киһи эмэ-томо суох сатаммат. Ол иһин социальнай, медицинскэй уонна психологическай өҥөлөрү талбыт. Эмэ-томо босхо буллаа дии. Уонна сонно торгуйан бара сынньана кэлэбин сытан. Интернат дьиэ 125 олохтооҕо барыта сити курдук бэйэтигэр сөптөөх социальнай өҥө көрүҥүн сүүмэрдээн анал программаҕа киллэттэрбит. Хас биирдии киһи баҕатын учуоттаан оҥоһуллубут торум үс сыл болдьохтоох. Манна олох-дьаһах, медицина, сокуон-быраап, онтон да атын аҕыс араас хайысханан алта уонтан тахса социальнай өҥө көрүҥэ ыйыллар. Правовойга буоллаанан бу юристка, например, ханнык эрэ тэрилтэни кытта или пенсияларын быһаарсыыларыгар онно эмиэ кинилэр эмиэ өскөтүн сөбүлэһэр буоллахтарына эмиэ ылыахтарын сөп. Билигин стационарнай дьиэлэр олохтоохторугар эрэ буолбатах, хайа баҕарар социальнай өҥөнү туһанааччыга итинник программа оҥоһуллуохтаах. Ол эбэтэр урут үрдүттэн саба тарыйан социальнай көмө тиэрдиллэрэ. Онтон саҥа сокуон сүүсчэкэ араас өҥөттөн талан ылар кыаҕы мэктиэлиир. Онуоха сорох социальнай өҥө босхо оҥоһуллар, хайата эрэ төлөнүөхтээх. Прожиточнай минимума диэн нууччалыы эттэххэ, балтараа төгүлтэн үрдүк буоллаҕына, ылар өҥөтүн кыра кээмэйин төлүүр. Оттон өскөтүн кини дохуода икки төгүл улахан эбит буоллаҕына, кини толору өҥөтүн барытын толору төлүүр. Өссө биир саҥа киллэриинэн социальнай өҥөнөн чааһынай тэрилтэлэр эмиэ хааччыйыахтарын сөп. Сыл аҥара анараа өттүгэр тэриллибит Харысхал коммерческайа суох тэрилтэҕэ билигин уонча кырдьаҕаһы уонна кыамматы көрөллөр-истэллэр. Иҥэмтиэлээх аһылык, сууйуу-тарааһын, медигы ыҥыран доруобуйаларын бэрэбиэркэлэтии, Харысхалга социальнай өҥө араас хабааннаах. Хоско биэстии-алталыы киһи баар. Уонна кырдьаҕас дьон быһыытынан тугуй киэһэ сарсыарда бэйэбит баллыгыраһан кэпсэтэбит. Тэрилтэ билигин лицензия ылан социальнай өҥөнү оҥорооччулар биир кэлим тиһиктэригэр киирээри ирдэнэр докумуону туттарбыт. Ол гынан баран дьиэ-уот боппуруоһа былааны атахтыан сөп. Билигин тэрилтэ уопсай дьиэттэн хоһу куортамнаһан олорор. Чааһына дьиэлээхпит эбитэ буоллар тэлгэһэ аайын тахсан күүлэйдии этибит. Мантан инньэттэн кэнсиэрдэргэ тыаҕа тахсан иин күүлэйдээн иин норуот ортотугар бар дьон ортотугар сылдьыахпытын баҕарабыт. Чааһынай тэрилтэлэр социальнай өҥөнөн хааччыйыыга кыттыһаллара дьиҥ иһигэр кэҥиэхтээх. Ону тэҥэ кинилэр үлэлэрин хаачыстыбата эмиэ кытаанахтык хонтуруолланар тиһигэ олохтонуохтаах. Өссө биир үлэ социальнай өҥө төлөбүрүн чопчулаан, чуолкай кээмэйин ыйан, тарифы бигэргэтии буолар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.